Dudonan karya ngenteg linggih, nubung pedagingan miwah pedudusan alit ring Pura Puseh Desa Pakraman Panglan, Desa Pejeng, Kecamatan Tampaksiring, sampun mamargi antar labda karya. Pucak karya kamargiang daweg rahina Buda tanggal 28 Februari sane sampun lintang. Rasa sagilik saguluk pasemetonan krama Desa Pakraman irika, kajiang becik olih Pemkab Gianyar. Bendesa Pakraman Panglan, I Wayan Sutayana, kasarengin kelian adat I Made Balik Rena, wiadin kelian dinas I Made Kamartiana, nlatarang yening Pura Puseh Desa Pakraman Panglan kawangun daweg warsa 1955, kadasarin antuk agengnyane pikedeh para lelingsir irika sajeroning ngayah ngwangun pura. Para panglingsir irika wantah ngawigunayang napi sane wenten irika, sakadi antuk nganggen batu sane wenten ring selantang Tukad Pakerisan. Risampune puput, raris kamargiang karya mamungkah. Parindikan punika sane kanggen dasar saha nangiang kayun krama irika ring kala mangkin sajeroning midabdabin pawangunan wiadin karya. Kaitan Pura Puseh niki wantah siki marupa kahyangan tiga ring jagat Panglan. Nah, pura niki berdiri tahun 1955. Tahun sampun kirang langkung 63 tahun niki durung karyanan upakara pepeneman pedagingan lan ngenteg linggih. Nah, sane mangkin sampun kamargiang ring tahun 2008. 18, nggih, 2018. Kan upacara puniki mangdane jagat iriki ring Desa Pakraman Panglan prasida ngamolihang karahajengan lan karahayuan taler pasemetonan iriki mangda prasida sagilik saguluk salulung sabayantaka. Krama Desa Pakraman Panglan sane mangkin wantah wenten 167 KK utawi 769 diri krama. Prabea pamargin karya wantah mawit saking urunan krama, LPD Desa Pakraman Panglan, wantuan pamerintah miwah kawentenan dana punia, mawinan kantos wenten jinah 11 juta rupiah. Dudonan pamargin karya sampun kalaksanayang saking tanggal 1 Januari, malarapan antuk pamargin ngayah makarya sarana upacara. Daweg tanggal 24 Februari kamargiang upacara taur balik sumpah panca sanak miwah macaru resigana sane kapuput Ida Resi Bujangga Griya Angkling Babagan, Ida Pedanda Griya Sanding miwah Ida Pedanda Buda Griya Gunung Sari. Rikalaning pucak pamargin karya tanggal 28 Februari, kamargiang upacara makebat daun, nangun ayu, ngenteg linggih, piodalan miwah ngingkup. Pamargin upacara kapuput Ida Pedanda Griya Sanding miwah Ida Pedanda Buda Griya Gunung Sari. Asisten Administrasi Pemerintahan dan Kesra Setda Gianyar, I Wayan Suwardana, sane taler rauh daweg tanggal 24 Februari, ngangganin Bupati Gianyar I Ketut Rocineng ngajiang becik pamargin karya sane kamargiang. Karya puniki majanten prasida antar labda karya kadasaran antuk karumaketan krama Panglan. Napi malih pamargin karya puniki wantah pinaka pahan saking cihna bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tim Liputan,